Атаман быһытыгар тас бровканы иккис миэстэ таххар Атаман билиҥҥитэ Кынат иккис иһэр Атаман үһүс Гладиатор төрдүс Күндүл. Күндүл Күндүл үһүс миэстэ таххар Күндүл Гладиатор үһүс миэстэ таххар билиҥҥитэ пока иннин биэрбэккэ туох да мөккөрө сүүрүнү баҕалаан көҕүлээн иһэр Кынат Кынат бастакы диэтиниэхэ олохтоох тобулу тохтоого биир секунда тыылларбакка Атаман де күүскэ атаакалаан иһэр Атаман Күндүр! Гладиатор дьиэчилэр! Кэннилэргэ көрөр, кэннилэргэ көрөр, иннин диэки суһуох туран атаман атакалыыр. Кынакка хаалбакка дьэ күүскэ атакалыыр. Манта кытта күндүр тахаттара атаманнаах кынакка ойдоҕун аайы биирдии кири хантымырын чугаһан биэрэр курдук кынамыран Атаман бахар басыгылеса! Атаман! Атаман дьэ кынат эмиэ атакалыыр. Кынат күүскэ тас кулаптанан атамаҥҥа атакалыыр. Атаман бу кынаттыр. Кынат карада туран. Оксаны дәптер атаман баккар. Дьэ киси олар. Дьэ киси олар. Атаман кынат иккенде кырыылай күүччүүтүн бэртэ. Атаман барар. Атаман дьэ туохтаны кыры. Атаман индики батырыр. Кынат иккис. Аны күндүр атакалыыр хоту болар. Күндүр көнөтиэн батымылар. Күндүр билигите хүсиет кынан баран дьэ. Чурапчылар. Чурапчылар баакытты! Чурапчылар күндүр Кынакка күүс атакалаадыра. Дьэ кынат иккис кынаман дьэ күндүр. Күндүр биле кынакка чугаһатар. Ойдоон аайы чугаһаан биэрэр. Кынат кынат туу күндүр дуу. Онтон дьэ бастакы миэстэһин дьэ атаман. Атаман хаҥаластар атаманнара ааттыыр атаман. Атаман инни диэки олох куугуната турда диэн диэххэ наада. Кынакка дьэ күндүр киирэр. Кынат пока иннин биэрбэт. Кынат иккисиэр. Күндүр пока үһүс. Дьэ алтан дьэ туора чугаһаадыраллар. Туора туора чугаһаадыраллар. Гладиатор билиҥҥитэ төрдүс. Атаман дьэ туох да мөккүөрэ. Туох да мөккүөрэ. Уверенно. Атаман уверенно бастакы. Билигиттэн дьэ кынат. Кынат дьэ эмиэ дьэ уверенно иккис миэстэтин биэрбэккэ күндүртэ тээн биэрэр. Кынат иккис, күндүр үһүс. Дьааттарын финиш финиш ханаалар иһитэ кынан баран дьэ билиҥҥитэ да дьэ биэтэ өссө ыраах. Өссө матта кыттакка Ровно 305 метра. Онон дьэ көрүөхпүт аттакына атаман кынадаккар. Атаман бастакы! Атаман бастакы! Кынат иккис, кынат иккис, үһүс иһэр күндүл. Күндүл үһүс, төрдүс иһэр гладиатор. Атаман туох да мөккөрө, туох да мөккөрө. Дьэ команда тыа наадалаах, наадалаах зачетночко берді. Атаман бастакы!